Galing mag-swimming, ang baby. Oh, yan oh. Anya oh. Sky! Sky! Ah! Ay, anya oh. Pag pinitawan mo, kiss baby, kiss. Pag pinitawan mo kaya, yung peto. Eng, eng, eng. Eng, eng. Naano din niya pa oh. Ayaw daw niya, ayaw. Marunong. Sa saving, di naman naalis. Tama oh. Napadyak yung paa, pati na ganun yung kamay. Ito na natin. Subukan natin ano. Oh, shit. Hawak mo, hawak ha. Madali din. Tatayo, mag-isa? Oh, hey, dali. Lalangoy mag-isa. Yan oh. Malangoy. Parang isda. Kumapadyak siya oh. Ay! Tapos malayo. Huwag ka rito. Yung pumapadyak siya para siyang lumalangoy oh. Oh. Swimming! Swimming, padyak. Sige. Tingnan mo pa, i-video mo yung paa niya. Nagkabay. Yay! Kiss mommy. Tuntok. Tama na? Mamaya naman.